Sin an rud a bhhailm sa chur aniuil. Is féidirlinn like a bheith ag obair le chéile. Hanna bhain is féidirlinn. Caithimid a bheith ag obair le chéile. Díríomh chairde. Is mise Caoimhe O'Connell. Seo Cluiche a rin mise le mó rang couple of blian ó hen. Bhí siad an rang seacht, so bhí siad lig hart fa déag blian a déis nó blian déag déis. Agus an taine matá ar an Cluiche seo na the Global Citizen game nó Carter the Fair Trade game. Cluiche a lig faoi an dóile bheith I de rinne sa dóin seo. Han just daine aranach nó daine as baile clé ach daine a tapáirteach de dóin omlin agus an tábhacht atá le sin. Seo mar a imríonn tú an Cluiche. Bíon scafte daine agat agus scartar na daine seo in rúpi. Ag tabla wine seans go méid seachtar an, ag tabla eile beidir birch agus ag tabla eile fiche daine. Brahan sé ar an méid grúpi nó an méid daine atágah sé sa grúpa. Is ahan tabla sin tír, so mar hambla bíon cod tíorthe le cod mhór daine agus cod tíre nach bhfuil mór an daine an. Níl sé cáthram bíon ahan rud difriúil. Anis bíon trálú agat. Siir slát tois beidir cod mhór cart de glas, cod mhór cart de jarrag, cod mhór cart de buí agus cod mhór cart de gardam. Bei protractor de íhart agus rud eile atá an na airigid bregach, so an sort beidir monopoly money no euros pleisteach no rud ag an nach fear airigid é. So sin an stuff atá de íhart. Anis scartar an stuff sin go randomach idir na tabla. Beidir go méid tabla wine le na siir a lig agus tabla eile leis an papur a lig an rud atá me géirí taispan Steve na go míon cod stuff ag tír eile. Beidir go bhfuil cod mhór airigid ag tír amháin nó beidir go bhfuil cod mhór ola fáhanne teas. Agus is an sin is go bhfuil an tír sin sibh. Tíortha eile níl mór natural resources acu, so níl siad sibh nó tá siad bocht. Agus sin an rud a bhfuil tú géirí taispaint leis na grúpi sin go méid trálú ag cod daoine, bei airigid ag cod daoine agus ní bheith móran ag cod daoine. Sin an dóir leis an Cluiche a choiseacht. Níl cáthram achtar bí an mar níl sin an dóir atá sé sa gráthhéal nó leis na tíortha. Seo an job atá ag achan tír nó an mission. Caithí tú cruúhanna a dheanú amachchas an fapar dáte, agus caithí tú na cruúhanna sin a dhéal thugamsa. Mise atá a món ahan rud beidir gur bhhaile bank a chur ormsa nó an IMF nó beidir gur mise an dlé nó rudí go mar sin. Ach tá mise món tá tarigid agamsa agus tá tosa a géirí na cruúhanna a dhéal agamsa. Mar hampla, chuirhí mé €100 ar tríontan glas. Chuirhí mé 100 punt beidir ar cearnóg jarrag agus chuirhí mé $100 ar dronelliog gardam. Simply glór. Jan na cruúhanna, jói tú airigid bhuamsa ach caithí méid ar léich a bheith ar achan cruúch. Is an sin is a rá 2 centimeter de ahantíh ar an cearnóg jarrag, ba bhhailm 30 le taobhanna 7 centimeter ar ahantíh. Caithí tú clí leis an méid sin. Fecinn tú inis sin an fábhfuil na siir daoich, sin an fábhfuil an protractor daoich fahanne na cearcail, sin an fábhfuil slát tos daoich le oibrigh amach. Cadé faoin na tíortha nach bhfuil an stuff seo acu. Cadé faoin na tíortha a bhfuil cod mhór siisiretha agus protractors acu ach níl carta dátear bí acu. Béile fecail nuair dhéanam sa éile orainn an ammaní bíon treideon. So chiefy tún sin. Lach bailí treideon Cluiche, tucí mise thart le budgeal mór isce agus bé ahan rud fioch báite. Caithí mise an tuisce hartar na cruúhanna, hartar na páistí, hartar na tábhacht, hartar an trálú, hartar cartar bí. Agus an sin, dearhí mé lá, níl mé an cruúch fioch a ceannach, níor bhhailm na cruúhanna fiocha. Bé ort sin a sort eile má. Hocar an gola ráis faoi ahan rud a harlíonn leis na páistí, ach an fólam ar nó an ceacht a hagan amachcha seo is dearún rud. Cadé a hála ar tú reit sin an rud thart ní féidir am cruúchar bí eile dhéanana, an dhearna tú iireacht a chuid cruúhanna a thrimu, an dhearna tú iireacht rud bí a ruid. No, ar obair tú le chéile. An rúdáir bí anna jogu lena daoine le cod mhór carta agus cod mhór trálú a bheith ag comhiobriú. Ag comhiobriú sin an ceacht a hagan amachchas
agus dúirt mé le orainn cén fáth nar oibrigh sibh uilig le chéile mar aon tír nó mar aon domhan. Saolaí go méo na tablaí a le curtha le chéile. Bheith an papar dáte ceart a gahan inne. Bheith siir a gahan inne, rialúir, slatóis, protractors, ahan rod. Agus hocu lálig obair le chéile. Ní ró an rial sin an go ró acu bheith I go mórtas lena chéile, hocurí siad an rial sin ina gcionn. Sin an rud a bhhailm sa chur aniuil. Is féidir linn lig a bheith ag obair le chéile. Hanna bhain is féidir linn. Caoimhe a bheith ag obair le chéile. Agus tá súil agam ma imríonn sibh uilig an cluiche seo farrá nó ma bhíon deis. Darna deis ag daoine eile an cluiche seo a dhéanamh go mé athrú mór idir an chéad cluiche agus an darna cluiche. Agus má hagan grúpa ar bí a níos a mbeoinnig comhoibriú le chéile ón tús, chur sa dáil nó in Stormont nó in Westminster iad nó sin an rud atá de dhéachrainn. Gur maigh mis sé Cíomh Ó Conaill a rééis buinne í sult. Slán!